Bekkune ami mar mar hoi, mar hi? Bhogoban Buddho maror somporke hi hoiji? Maror ortho hi? Maror ortho olo dongsokari, bipodgami shokti, attadik bada. Mar, marboi sob somoi gom manuchchore harap podot nejai. Harap podot nejene neje marboi bipodot pelai. Den gotte marboi bada de. Nana babotte gurinei te dor degai. A mono bidire doran bore de. Ei marboi ei babotte ham gore. Te Bhogoban Buddho 2500 bojor age, Buddhotto lab guribar age, ei marundoi te mokabela guri piye. Mokabela gurinei juddho guri piye. Juddho gurinei ei marunore Bhogoban Buddho porajoy gojje. Maruneyo porajoy sigar guri piyon. Ei maror moddhe Bhogoban Buddho hoyede keleso mar, lobh, des, moho. Ei tinanore hoyede Bhogoban Buddho keleso mar. Keleso marboi je manucchottun lobh nei, sibere lobhi banai. Je manucchottun rag nei, se manucchunore rag banai. Je manucchun geni, se manucchunore ogyan banai. Gom monanire osanto guri de. Sotik podot jebar sele ei keleso marboi bada de sob somoi gurinei. Hondo mar. Hondo marbo Bhogoban Buddho hoyede pach babotte. Rup, bedona, songga, songskar, bigyan. Hondo marbore hoyede pach babotte. Mrittu mar. Ei mrittu marboi sob somoi manjore dorani de. Murim, murim, murim gurinei. Ibere hoye Bhogoban Buddho mrittu mar. Ami moron dorei. Senotte amar olode hi hoi dukkan bej. Mrittur marboi sob somoi te manjore moronor doran bej ani de. Hono hono manuj agon moronor dore gom podottun harap podot o jandoi. Aro hoyede Bhogoban Buddho Deboputro mar. Ei Deboputro marboi te ek babotte debeda. Jigun den goron, ei sigunore ei Deboputro marboi bejal gore. Sadhona guribar bada de. Aro nana babotte dor degai. Jemon Bhogoban Buddho Buddhotto lab guribar age ei Deboputro marboi Bhogoban Buddhore monor bidire nana babotte gurinei rup durine duri dor padara tuli dibar chesta gojje. Den sadonagan jahate tar no oi, ei se chesta gojje. Hintu sej porjonto ei Deboputro marboi Bhogoban Buddho idu porajoy oye. Porajoy onei oi Bhogoban Buddho te Sommok Sombuddho oye, Buddhotto lab gojje. Aro hoye Bhogoban Buddho obhisongskar mar. Kormo phol aro songskar jat manosik goton hoi. Ja jiyen amare jormo jormantor duri ragai, bhobo chokro bidire guri guri ami thei pei, jormo loi pei, muri pei, jormo loi pei, muri pei. Ei edikke gurinei ami thei pei. Obhisongskar marboi amare sob somoi edikke gurinei gure gure ragai. Amare nirbanot jebar bada de. Den gotte, den guribar mone no hoi. Den guribar sele bada de, nana babotte dor badara tuli de. Ei obhisongskar marboi. Edikke gurinei pach babotte mar agon. Ei maruni Bhogoban Buddhoreyo bejal gojjon. Bejal gurineyo Bhogoban Buddhor je ago jormor tar 10 paromi, 10 upoparomi, 10 poromotto paromi puron gojje. Se paromir phole Bhogoban Buddho Sommok Sombuddho oi pajje.